Jesi još u kondiciji? To je to. A, dobar. To je to iznenađenje. Jesi redovno treningu, sve. Bravo, bravo, bravo. Ajde, zvoni. Mileni moj, ništa, znači moraš ovako, treba osvojiti spavanje u krevetu. I idemo, znači ovo, trebaš ovdje ulaz, što prije doći do izlaza. Kroz ovih čudnih putevi, a pazno se izgubiš. Može? Ajmo jedno, Dragane! Dragane! Ajde, 3, 4, sad, podne, Mileni! Ajmo! On se već izgubio. Dobar, dobar. Liveli, gdje si? Evo tu sam. Dokle si? Evo na pola. Da. A to nije bitno, koga jebe. Ej. Preko da se vratim pa razumio sam te tu. Ne, mora sad vamo na drugu stranu. Ako znaš jesi. Sad levo. Znaš jesi. To je varijanta. Tu je, venga. Tu, bravo, na dobrom si putu. Za nigdje. Tu sam ja, dok je nađe... Dizel, ja ne vidim nije dizel. Idi, ajde, bravo. To, bravo. Gdje tamo, tu. Desno, lijevo, desno. To, Liveni. Je zadovoljan? Jesu, dobro sila. Pa ti poslušaj, bravo. Kakav je sportski život? No. Ne pijem, ne pušim. Koji ja?